A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Syafi'i, "Ma sama'tu mundzu 16 sanatan." Li'annahu yusqilul badana wa yaqsil qalba wa yazilul fitnat wa yuzilul fatanah wa yajlibun nauma wa yad'afu sahibahu anil ibadah. Wa qala, "Ma halaftu billahi ta'ala la shadiqan wa la kadiban." Wa qala, "Wa su'ila an mas'alatin fasakata faqila la tujiba." Wa qala, "Ta'lamu annal fadla fi sukuti au fil jawab." Nyoe oleh Imam Ghazali neucerita bak tanyoe tentang sifat dan tabiat ataupun naat Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dipergunakan lazat makanan oleh Syafi'i untuk mempertahankan kehidupan, kon untuk peuraya pruet. Maka dari kita, peuraya pruet. Ya, ada itu. Ada kita, ada itu. Kan ladôm pajoh untuk raya pruet, walau hai tem raya. Lé glang, glang. Lé glang, lé raya ka pajoh glang. Walaupun na raya pruet kan na glang, kan na pajoh. Na cit. Jadi hana meucit. Jadi, pajoh kon untuk peuraya pruet, kon untuk peutumboh droe. Ha, raya keudroe na peue-peue, ataupun pajoh raya pruet tapi hai tem raya jaroe cit. Jadi, hana troh raya pruet lom, hana teuingat lom seulama hidup. Pakon? Karena troe nyan, nyan, troe. Nyan kan keujeuet. Troe nyan kon sifeuet göt. Peue nyang göt, puléh deuk. Jinoe tapajoh makanan untuk puléh deuk, untuk ék ibadat, untuk ék tarekat. Leubeh banyak bèk dikarat. Karena troe ipeugeuhon badan. Troe brat timbangan. Obesitas ke jinoe peue nan? Obesitas. Hah? Ya, obesitas. Obesitas. Jadi melebihi berat badan. Nyoe bahaya. Timoh penyakit, sumber penyakit daripada seluruh penyakit menurut abah doktor jinoe. Tapi nyoe ureueng awai kon geutinjau keunan. Watèe brat badan, tinggai lagèe éh. Watèe ka taéh, lé teungeut ngon jaga. Jadi, meunyoe na umu 60 thon, 40 thon lam teungeut. 20 thon lam jaga. Man 20 thon lam jaga, hana tapakèk kadang 10% ibadat. Ni 20 thon, 10% kan 2 thon. Hana 2 thon ibadat dalam 20 thon jaga. Hana 20 thon ibadat dalam 20 thon ya. Tapi itu umu 63 thon, berarti dalam 63 thon, hana 2 thon ibadat. Jadi, pat keunan ibadat. Maka ureueng jameun keunan geutinjau. Jadi bèk geuhon badan. Ipeukeuh até lom. Nah, nyoe pruet ka troe, nyan até ka kreueh. Mana kreueh? Ka brat jadam até tanyoe untuk kheun ibadah kepada Allah. Nah, jadi ka kuat, ka kreueh até tanyoe daripada sayang. Tapi meunyoe tanyoe deuk sabe, teuingat gob rasa deuk lom, sayang teuh keu gob. Tapi bila troe sabe, keu gob pane taingat. Ipeukreueh até dan ipeugadôh cerdik. Ureueng le makanan bangai. Dalam catatan-catatan awaknyan, dalam buku-buku awaknyan diceritakan yang bahwa bila watèe mendesak untuk berpikir kepada sesuatu, nyoe awaknyan hana pajoh bu, hana pajoh makanan. Maka dalam ilmu kesehatan, pajoh makanan deungon nonton nyoe bahaya. Pakon bukan? Geutanyoe watèe makanan le lam pruet, darah yang disediakan oleh Allah untuk giling makanan han sép teunaga. Ka le barang giling. Ka le stok. Inoe tamon seumén, dua boh, saboh sak seumén. Ka iboh 10 sak bak tamon ringon. Keunoe kajak ka peutakot ilom. Meunan cit darah lam pruet meuheuet ayo. Kheun darah, "Hei dah, bak ulèe, keunoe, keunoe katreun lé, keunoe katreun, droe ka meukarat." Maka itreun darah lam ulèe nyang ipakèk untuk seumike, keudeh jak bantu pruet. Nyan ka teubiak ilmu kesehatan dah tu. Agak kurang inoe. Ya. Maka bila troe, yo hana peue teumiké, hana numbok. Maka teumiké teungoh pruet teungoh deuk. Maka watèe neutelaah kitab, poleh malam. Bèk beugöh malam, poleh malam ka nak tagun mi lé teupoh. Jeuet ie putéh ataupun kupi droeneuh untuk jaga seumike. Nah, jadi nyoe di jih pruet kosong. Darah untuk jaga lam pruet, untuk jipakèk untuk gilengan pruet, darah nyan pensiun, sedang istirahat. Kheun darah ulèe, nyoe droe ku teungoh brat that jiteumiké. Ka bantu that keunoe. Jadi peudeh dalam pruet bantu. Maka nyan seumike watèe kosong pruet, nah. Leubeh cepat dan leubeh membantu. Nah. Maka meunan cit teunonton sesuatu teungoh tapajoh. Nyoe na tuho plueng. Sabab pakon, sabab watèe nonton ban na sipupuan kadang-kadang pikiran geutanyoe fokus keunan. Nyan darah pruet ka meuhôi, keudeh, keudeh ka tapasoe makanan. Maka hana tuho tajoh darah lam pruet. Jadi teuntara geutanyoe dalam sigoe meuhôi keunoe, sigoe meuhôi keudeh. Jadi, nyan memang teuntara. Jadi, maka timoh peunyakit. Jadi, bèk neuseumike teungoh neuteumajoh. Bèk teungoh teuga that pruet, bèk le that neuteumajoh untuk neuseumike. Jadi, kureueng dah fatanah. Nyoe haba Imam Syafi'i ka terbukti dengan haba ahli khibrah di, you know. Kiban? Nyang deungoe, deungoe. Ayo, udah, udah. Oke, dah ya, aku. Dan ditarek akan teungeut. Ha. Di watèe ka geuhon badan, teumiké nyang ilèe sapeue. Peue duek malam. Peue barong tu. Ha, ya, sini pun, no. Mantap dua hari, ka teunom, ka nom. Ka nom, ka nom, ka nom bak darat tu. Ingat lam ie nom tu, darat. Wa yu'rifu sahibahu, wa ibadah, ka lé ibadah ju. Dipeuleumah ka sahib jih daripada ibadah. Hai, lé meuzikir hai lé kheun. Baik lé seulaweuet meuzikir, meu Allah, Allah hai meutuléh. Ka geuhon that pruet. Nyan haba Syafi'i, ya. Hona haba Syafi'i, dia kata kau roh dah surah. Wa qala, dan haba Syafi'i laén, hantom ulôn meusumpah demi Allah, deungon nama Allah Taala, hantom untuk beutôi, apalagi untuk sulet. Hana patéh, hana patéh. Na ureueng meuhak patéh demi Allah. Hana peue ka demi Allah. Haba gobnyan beupatéh gob mandum. Nyang penting tapike keudroe teuka beutôi, ka abéh, hai patéh gob ka 17 goe. Hana peue tameusumpah, demi Allah, demi Allah lé. Jadi, haba Imam Syafi'i, bèk that pakai nama Allah untuk meusumpah. Nyan walaupun boleh, tetapi hana göt. Tapeutôi droe tu, apalagi tameusulet. Tameusulet, hana pakai nama Allah, ka tacah tu. Qala, berkata Imam Syafi'i lom, wa su'ila an mas'alatin, itanyong lé gob saboh masalah. Na peue masalah itanyong? Ureueng jak tanyong masalah bak Imam Syafi'i. Fasakata, maka geuiem. Hana geujaweueb-jaweueb jih. Ditanyong masalah geuiem. Faqila, maka itanyong lé masalah, saba. Kadang masalah taleuek itanyong, padahai saba nak woe ju. Entah inoe ureueng geutanyoe jak bak teungku, tanyong masalah taleuek beujeuet woe. Nyang keuji tanyong teungku, tanyong masalah taleuek, ya, ban jaweueb meunan kaho. Neuiem dai lé. Ha, neuiem Imam Syafi'i. Ya. Kiban neuiem Imam Syafi'i. Peue hana jaweueb tadi. Ha. Faqala, maka kheun lé Imam Syafi'i, hatta a'lamu. Lôn seumiké lé sehingga lôn yakin. Ha, annal fadla fi sukuti au fi jawabi, toh leubeh göt. Peue lôn jaweueb, peue leubeh bèk lôn jaweueb. Nyoe lôn iem deungon lôn seumiké, peue leubeh göt lôn jaweueb, atau bèk lôn jaweueb. Meunan di kata yang masalah tadi göt. Dia dan kalau ureueng-ureueng dia. Nyang mungken bèk dijaweueb, leubeh gèt bèk dijaweueb. Ka pakon? Antara ureueng teumaleuek idéh pat gampông kadang. Jak tanyong keunoe bak tanyoe, padahai idéh na teungku. Ka geuteupeue teungku nyan. Ka geutu'oh cara watèe teumaleuek teungku, watèe teumaleuek ka. Ka geuteupeue jak tanyong bak tanyoe, ipeugah iputi abéh, ka tajaweueb hana jatuh tadi, wah jilam ka na tanyong, ka na tanyong teupeue. Padahai ka iputi bak teumanyong. Kan rumoh bak iputi. Iweng bak teumanyong. Kan lagèe buet ipeugah tanyong. Maka neujaweueb, meunyoe masalah taleuek di gampông droe na teungku. Neuba ureueng deungoe watèe neurapai, neuba bak teungku nyan, neutanyong. Bak teungku imum jeuet geutu'oh hai masalah taleuek, masalah taleuek masalah umum. Kiban neukheun, kiban peugah lé ureueng. Nah, meunyoe ka dawa nyan ka geukheun. Ka lé tanyong huköm. Peue cit ka peuputôh huköm, hana urusan tanyoe. Nah, hakim nyan geupeusumpah, saksi lom. Nyan ka dawa kheun. Jadi masalah taleuek, meunyoe jak lapor, nyan hana teuntèe tanyong huköm. Nyoe idéh ka jeuet keu dawa kadang-kadang. Jadi dawa na hakim. Maka bèk neujaweueb. Apalagi neujaweueb, oh, nyan lafai kinayah. Meunyoe hana taniet, hana taleuek. Lôn hana kuniet kheun. Hana nawaitu maksud jih. Nawaitu talaka saya ulôn taleuek nyan. Hana kheun nyan até. Padahai maksud yo bak ma si tu ka hana lé hubungan kawin maksud jih. Ka oh bak ma keudéh nyang maksud jih hana lé hubungan kawin. Nyan ka kheun dia taleuek. Nah, asai na ureueng ka woe bak ma keudéh untuk kah na lé hubungan, kah na lé peurumoh kah ka lé lôn, na meukeusud lôn kah nyang ka lé peurumoh lôn, na teuseureh lagèe nyan lam até, ka kheun niet taleuek, kon watèe kheun hana niet, hana, nyoe dia lôn taleuek. Nah, kalau kheun ju kuniet hana nawaitu talaka. Nyang ban surah. Nyang cukup bahaya lom. Nah, maka Imam Syafi'i mantong watèe tanyong, hana jaweueb ju. Satu ureueng nyang masalah tah hana jaweueb. Meunyoe tanyong pakon hana jaweueb lom. Teungoh lôn pike, soe lôn jaweueb ngon bèk lôn jaweueb. Geutanyoe hana trok gob masalah. Jaweueb laju meuhap-hap jaweueb. Tak kalah salah. Wa qala Ahmad bin Yahya, kharaja Syafi'i yauman min suqil qanadil fataba'nahu fa idza rajulun yasbihu ala rajulin min ahlil ilmi. Faltafata Syafi'i ilaina faqala, "Nazihu asma'akum an istima'il khana, kama tunzihuna alsinatakum an nutqi bihi, fa innal mustami' syarikul qail." Ahmad bin Yahya, sahabat Syafi'i radhiyallahu anh, geupeugah, teubietlah Syafi'i bak saboh uroe min suqil qanadil, daripada pasar lampu, keudè peubloe lampu. Suqil qanadil, qanadil, kandil, kandil. Peue nan keudè, nan pasar, pasar Qanadil, nan pasar. Nah, nama pasar lagèe inoe, Pasar Rabu, pasar peue inoe na? Pasar Beureunuen, Pasar Mini. Fataba'nahu, maka kamoe seutôt Syafi'i. Maka tiba-tiba sidroe ureueng agam teungoh jiteumeunak, teungoh jiteunak, teungoh berkata-kata kotor di ateueh ureueng agam laén daripada ahli ilmu. Teungoh jikheun keu ulama. Ulama nyang ka geupeudong paih. Ada inoe nyang kheun keu ulama. Beutôi ya. Hantu nyang ka tajok. Nak cok keudroe. Macam di ni. Nyang keu ulama. Beutôi kata bi. Jadi ahli ilmu. Maka geupaléng di Syafi'i keupada kamoe. Geupaléng di maka kheun, peugléh peundengaran gata daripada deungoe haba nyang keuji. Hana nyan adalah fahsyu minal kalam. Kata-kata kotor. Tapeugléh punyueng daripada mendengar kata-kata kotor, sebagaimana kamu membersihkan lidah kamu daripada berbicara dengan. Lagèe tapeulara lidah bèk takheun keu gob barangkapeue, meunan cit punyueng bèk tadeungoe haba gob barangkapeue. Tôp punyueng jak keudéh. Nyan. Fa innal mustami'a musyrikun qail, maka bahwa sungguh ureueng nyang deungoe itu Kongsi bagi nyang peugah. Bèk tu tapeugah, "Nyoe bit." Ada jak dia, "Nyoe bit," kan nyang jadi peugah. Pane na jikeubuet nyoe. Buet nyang jikeubuet. Nyang politik nyan kan kuto. Peue jak peudong-peudong, peue jak peudong-peudong ulama. Nyan kai peulok lam puk, kai peulok lé toke ulama. Nyang peugah. Kan? Ya, kalau lagèe nyan, bèk lagèe nyan. Cuba cit, bèk nyan tapeugah, tadeungoe, bèk. Ya, ya, ya. Ini bèk sabe puk. Nyan tabela, tabela geutanyoe teunak lom. Kheun bèk ôk sagai peuet ngon ureueng ulama jih sagai kheun. Tabela geutanyoe, geutanyoe tanyoe kheun lom. Maka, kan tamah dosa jih deungon sabab geutanyoe. Jadi, pun tapeulara. Kiban keu jak tak ni. Untuk punyueng jak jolek keudeh. Ha, wa inna safiha la yanzura ila akhbathi syai'in min wi'aihi fayahrusu ay yufrighahu min aw'iyatikum. Aw'iyatikum. Dan bahwa sungguh ureueng nyang teunak-teumeunak, ureueng safih, ureueng nyang berbicara kotor, sungguh diperhatikan kepada yang paling buruk sesuatu fi wi'aihi, dalam balumnya. Fayahrusu, maka lobalah bahwa ipeupeunoh akannya sesuatu dalam balum-balum kamoe. Nah, dalam balum-balum kamoe. Karena ureueng nyang teumeunak keu gob, teungoh ikalon peue nyang paleng brok lam pruet droe jih, ya, peue nyang paleng brok lam pruet droe jih, galak ipasoe lam pruet tanyoe. Atra nyang brok lam pruet droe, galak ipasoe lam pruet tanyoe. Peue makna? Beutabantu jih. Jih ka paleng brok ikheun keu ureueng nyan, geutanyoe pih beutakheun cit nyan. Jadi, meunyoe ka tadong inan galak, "Ka nyoe meunan paleng gurée, ka nyoe meunan teungku," kheun. Nyoe jidesya tanyoe, pakriban kon. Jadi, nyang keujeuet bèk tapeuduli nyan, tajak aju laén, karena jih adalah leubeh loba jih atra lam pruet droe untuk mangat na beulagée lam pruet jih, bak lam pruet tanyoe. Walau ruddat kalimatu safih la sa'ada radduha kama yasqi biha qailuha. Dan jikalau ditolakkan akan kalimat ureueng nyang brok haba bunoe, ureueng nyang bangai, sungguh ibantu lé ureueng rat jih. Sebagaimana, apa? Yasqa biha, keburukan dengan kalimat safih oleh ureueng nyang kheun nyan kalimat safih. Adak tatulak pih lagée buah bunoe. Adak tatulak pih haba jih nyan tabantu jih, tabantu jih untuk mangat le. Sabab peue lagée bunoe-bunoe, lagée bunoe peugah. Ha, lagée bunoe ikheun keu gob, watée tatulak lé geutanyoe, keu geutanyoe pula jih ikheun, berarti tatulak haba ureueng nyang bangai nyan, nyan saban lagée tabantu jih cit. Ha, jadi peue nyang brok bak jih watée tabaca, meunan cit tatulak, deuh keu brok cit. Wa qala Syafi'i, dan kheun lé Syafi'i. Kataba hakimun ila hakimin. Geutuléh surat lé sidroe hakim kepada hakim nyang laén, yaqulu. Berkatalah hakim nyang tuléh surat, "Qad utaitu ilman." Fala tatna, utita, ha, qad utita ilman, fala tatnasa ilmaka bidzulmatil dzunub. Fatabqi fi dzulumati yauma yas'a ahlul ilmi binuri ilmihim. Sungguh didatangkan akan kamu akan saboh ileumèe, maka bèk kapeukuto ileumèe gata deungon dzulmatidz dzunub, deungon kotor-kotor dosa. Fatabqi, maka keukallah gata dalam keugelapan pada hari yang berjalanlah ahli ilmu dengan cahya ilmu mereka itu, yaitu hari kiamat. Jadi hakim itu nyan ileumèe nyang ka na bak gata bèk tapeukuto deungon sabab tapeubuet dosa untuk watèe taatô masyarakat. Hai ka jeuet hakim. Watèe tapeutuho huköm bèk berdosa. Jadi ileumèe nyang ka bri gata bèk tapeukuto deungon kotoran dosa. Maka gata rhot dalam keulam sabe-sabe, lam seupôt sabe-sabe. Nyan bak uroe singoh nyang ijak ureueng ulama laén dalam peungeuh, di gata tajak lam seupôt, yaitu uroe akhirat. Peue makna ileumèe nyoe bèk deungon ileumèe, alasan ileumèe atau buatan. Tanyoe ka lantik keu hakim. Maka tapeuputôh huköm kon deungon ileumèe. Tapeuputôh huköm Deungon heuet. Soe nyang le bi péng keunan tapeumeunang. Ha, soe nyang le jok sen keunan tapeumeunang. Jadi ka lheueh ileumèe, ileumèe na. Dilantik geutanyoe keu hakim karena ileumèe. Tapi watèe tapeuputôh hukôm karena péng. Ha, si lantik karena péng, tapi ya péng, lantik. Ya, jinoe ya, ka sabe ya. Ka sabe dosa, dosa bak peuputôh hukôm. Jeuet keu hakim pih karena péng. Watèe peuputôh hukôm deungon sabab péng. Meunoe ka peuduek péng, ka hék peuduek péng untuk rhot keu hakim. Watèe peuputôh hukôm, ka dosa lé jok péng ju. Nah, nyan ka saboh leumbôi ju. Nyoe hakim nyang lantik ngon ileumèe. Memang gobnyan malem, lantik hakim. Nyan bèk neupeukuto ileumèe droe deungon dosa. Singoh uroe nyang ijak ahli ileumèe deungon sinar ileumèe ureueng nyoe, droeneuh ka deungon keugelapan dosa watèe neujak. Ha. Ahli hikmah. Ha, surah ahli hikmah, ahli hikmah. Kepada ahli hikmah ni. Lagèe nyan ahli hikmah, bahasa ahli hakim berarti, ahli ilmu hikmah. Jadi masa jak ureueng nyang carông bak beribadah, carông bak mempergunakan ilmu. Kon hakim syar'i, ya. Jadi bèk neupeubuet dosa sehingga ileumèe nyang ka na di droeneuh jeuet keu kuto deungon sabab dosa. Maka singoh uroe ijak ahli ileumèe deungon peungeuh cahya ileumèe, droeneuh jak deungon seupôt dosa. Ka neupeuseupôt ileumèe deungon sabab, jadi ahli hikmah, kon hakim, kon hakim syar'i, ahli hikmah. Hakimon, kon hakimon. Ha. Hakim syar'i, hakimon. Alif panyang. Meunyoe hakim, hakimon nyan ahli hikmah. Ureueng ahli, ureueng bijaksana dalam naseuhat-meunaseuhat. Ha, jadi ka carông bak ibadah keudroe, carông bak peuingat ngon lom. Allahu a'lam bishawab, ilaihi marji'.